Дараба, Джакуска, Кора. Белигин электронная нюлар Олус Альбехтер. Оларен Сахалар, Бигавита нюлара Умнулан Халбаттер. Белигин Бигиги Олтухунен Кепситехпит. Боджакускайга Сахар Республикатын адаптивный спортивный кинегер арас тағымнақ жарықтар, күрғуақтар, отымнақтық, түмсүйлеқтық үлелі қамсы туралылар. Бұл федерация бұл бұл отыцылдақ юбилейінен арас тағымнақ біптерәхіндер ұтылдалар. Ол чәчетінен бейі бүгін бұл кейінге тұқ сылдақ сұруқтақ жарық боларын тұғынан белінлер яқпет. Екі түгінші 15 сылдаққа Надежда Никитична Кажурова көгілігінен Анастасия Михайловна Семенованы күтті түмсен бей санаға кәлін бұл күрджік тағыны бұл дарубенің қатшықтағы жомытығыр самай табығастақ сөптеқ спорт көріңі боларын білен таба өйден күрғық намно үлелен әтті сылығар барды. Күрғық салаячытынан педагог энтузиаст Саха Республикатын тәрет остол аңнюларын өрдік тағымнақ категориялақ судия, 30 сыл ұстата физкультура учыталынан үлелебіт, Саха Республикатын өрегаретін тойгуна Российская Федерация бачотта құлігеті Элеонора Петровна Николаева. Бұл күнгәділі жанырдақтық үлелей қамсы сылджар. Үйеттен үйеға кәлбіт өбігелер тәрет аңнюларын бейге керексен серген аңня бұпыт бұйыл сәтте сылын толар. Бұл бейге сәнтір бұтығар сұджалар Осколы оғылырыстан сағалан ағам қастағы жоңға кейе. Республикатағы адаптивный спортивный центрге жарықтанар дұрубелімен қарчақтағы жон олық тетімен үхісті баққы дұрубы жоны күтті тәңге оңыр болдылар. Ол күрдік бияқа сылын айы республикаға чемпионат етілдір. Чемпионат он на первенство. Бу чемпионата беги тюет на зоологиянан арахсан он не будет. Ол курдук пода сидя, пода стоя, спорт глухих, спорт слепых, спорт общее заболевание. Бу тохтарга чемпионат тарга үктүн аласу арасулу стартан сүйштен тахса сүйс ага сүйс бес кихиктар. Икки тиһинче 19 жылга спорт институтын коллегиятыгар бигергенен бу дорубелерден карчактар жоңго саха сирин мастарын норматын толуураак күрөк берилди бите. Онтон ылла бу опсайнан республика дүнөн 9 мастар ийдилен тагыста. Ону кытта бу 5 мастары бу адаптивный кеңге сыжачылардан тагыста. Бу бастакы мастардар Шепелев Василий Васильевич. Икис мастар бу сүрбехис үблөйдех Манчарыга кыттан бастакы местене Ылбыт Устинов Алексей Алексеевич Амолуутан. Ону кытта Көтөхов Владимир Романович, Никифорова Наталья Николаевна, ким Русанда, Матвеева Русанда Евгеньевна, оны Новгорода Виктор Николаевич. Онна бұл келін сақада спорттен әме туақ бігерге тілді біті ағам сақтағы жұнырды. Ол сақада спортқа бұл бігі қажырықтанар Гаврилев, кем Макар Александрович солырдылар. Бұл сүрбіхіс манчары 10 юларыға кейде ғаттан бұл 10 юр тағыма сүрбіғы нүрдәті. Ол күрді құрқы сылларға республика чемпионаттарыға борыстойынан олады судырғыннан жон үксе оңыр боллағына білеген әте күрақты хейлеркен үлеріптен республиканскай күрақты хейлерге кейі борыстой оңыны көрбет. Оны тағанан білеген спорт сайда тұрар. Ол еген қамыскаға ордук сәттелек тоғыста қамыска ден самый сложный оңылар әбей кейден берділер. Остол оңылары сүрдәк, кейеқа, жайыта, ұруала, күштәк. Мен олен үш сүрін қайысқаға тоқтуақпын бағарабы. Ол күрдік бастадан тұран кене спорт көріңе боларын бұғытынан. Бұл кейе самый 5 физическе қаршысты бата сайдетігер сүрдәк көмілігер. Ол күрдік кейе нючалетті қабыстырата, ловкость, гибкость, координация, и выносливость. Сақалы түрген болу, сымса болу, имегес болу, тұлурдақ болу. Иккес қайысқаннан кейі дұрубетігер сүнкен ұрылақ. Бұл кейі дұрубетігер жайыты ден бастатан тұран сүреғін
үлетін күйірдер, қан сүйрерін түргететер, әт сиіні тәбдігірдер. Оны тағанан өйі сананы ұғынларар, моториканы сайынларар, самы ұлақан туға. Оны бұ ағам састар жоннор, күрджар бір сестарын тоқтотор. Үхіс қайысқатынан әтекпін бағарабын бұ декергенге сүнкен солтала, бұ декергенге өз көтін түбіктәғ үлекәнеттен, күрджағастын, әдердейін, оғылуын, бары остол оңыларын оңынныр көктөәқті күректі әр боллақтарына, бұл ғылылар чөл ұлықты оқтырын, әйлі әқтерін, түмшілі әқтерін көрдірір. Арас мастер кластары етабыд, ол күрдік жет сааттарға, осколаларға, санаторийдарға, бұл қорад оқырықтарынан, нәхілектерге, оны ұлыстарға барамыд мастер кластары етабыд. Оны тағынан бұл бігеға, бұл ағыясылатымы Германияттан, бұл таздойдылардан әме кәлінлер, шөй бағады делегациялар кәлінлер әме интерегілген, оңнан бараллар. Оны бұл Россия тағымығар тақсан біге әме әлбәқ мастер кластары көрдірді бүт. Бәс жағдаға бұл Никифорова Наталия Николаевна әме бұлырын баран көрдір бүті. Оңтан бұл әме Хабаровскайға баранлар сүрдәғі шөй мастер кластары көрдірді бүті. Бұл балаған үйін 14 күніттен сүрдбә 6 күнігерділі біге бұл Жокускай қораттағы инвалидтер обществалара болан бес кейлақ составта Хабаровскай крайға барамыз бұл сақылы түріт осолоңы бұтын көрдерін кәлі біт. Бұл бір егі болағына Жокускайдағы мәрия оңна социальна қарысқыл управленията бігітіне өйен бұл Хабаровскай қораққа үйттілар, үйтахарттілар. Оңна бұл бігі түріт сақылы осолоңылар бұтын олығынден интерегілгәтілер де қанада. Құлыбыра бұл Хабаровскай қарайға біхеге 10 хиргәхі жанмыт мастер-класс көрдірді бүт. Бары көрдір бүт жанлар бұт барыта оғытуттан сағалан күджағы жанлығар тия сұрыттылар. Құлыбыра бұл бітін қораққа инвалидтер оғылар осколаларығар хыджам көрдірді бүт. Оңна бәйлер әме үшөй бәдің оңнан қайдақ бұл кехи моторикатын сайдарын, илида сайдарын, өйе сайдарын, оны барытын үшөй бәдің әме қаян білігіндерді бүт. Оңна бұл Хабаровскай қораққа бәйдігер ікке хіргі хыджам көрдірді бүт. Бастықы хүрі бүтін болағана бұл Дұрубайының қатшақтақ, онына соғытық реабилитационна дом перестарелі қайжамыз көрдірді бүт. Оның көгітін болағына бүкі жаз жомыз сәргей, мақтая, онына бәйлерге чүгастық ұлынан сұрыттылар дек қанада. Оның сүбәстен бұл бігеге сақалы осқол оңыл бұтын бұл республика бұд, егерері бол баққа бұд, бұл апты бұдығар ғыттар дәріне восток регионары қытары тарғадыңыны сағылады бұд еққанада. Бұл біхеге осталуаңы бұдын ойнамыз қолыбыра біхе бәйбет дұрубыя бұдығар тұханны бұд еққанада. Қолыбыра бұл илін қайдақ тұттарын барыта бәғір бұл Құқпар іс органғыттан сағылан, өйгіттен, төбәуін қайдақ өлелеттер біттен сағылан оңы болар. Сіз тұғаңы бәрәме тұғалыр бәрәме? Сіз тұғаңы бәрәме тұғалыр, қолы бұра. Арас упражненелер оңырын, оңына бұл именна қабылыққа, қамысқаға бостолу оңы тұғар, именна бұл қайдақ тұраңын оңы бұттан тұтылықта, деханы бұл. Құрық олар құлыбыра бұл атын тоқтарға ұлыстарға деқанада құлыбыра детсат сағыттан ағылыңдар. Бұл құлыбыра бұл Жокускай қораққа де ағуан екесі нөмірді ақмешәр детсаты көрімне кем аңнелі сейміне дейін аджаққа бәді энтозист кеге сағылы үйгіджар. Оңна бұл Жокускай қораққа дошқоны өтерізденелерігер әлбақ күрақтары үйгіджар құлыбыра. Бұл маңына еменіне бұл
Бу залка бихиге холобра доровенан качықта жаннар неделяға бестекелемі жарықтана бұр. Холобра бу залка болан теннис, настольный теннис, онна бақабыла қамызға жарыға болар. Күнай келемі холобра күніс, икі частын келемі жарықтанан бара бұр. Икіттен холобра ақтаға болар. Кем бағалақ келем манна жарықтанын сөп, кем беремелі бу икіттен ақтаға долу холобра бұр зал ағағас. Беги бо кавалла камуска день жатта мупутто дюсла бо бастан болла на беби та школа бутига жатта мупут антон бо Элеонора Петровна беги не салаян жатта беги не жахжар бастю сала бу ха на деляга бидде келен бо манна бу зала келен жатта набут онна бетен бисто келен бисто школа бутига на деляга кете келен бо голору жатта турета оголор бут икки бел оқа жатта наллар кара онна улакан о Белокчар дендер, он нам бирсол жарктана тулжой биеге республиканская, он на городской күрексегилерге призовой местелер албыппыт. Окурду манна болақан белокка үсуолым кәден тұрақы жаллар. Брюсенин Амархан, Михайла Пандирей, Павлов, Лёва, илер нар күрексеге ай призовой местелер аллар. Он на бұқыра белоктан икке фрискалі хаджар. Он нам бәбіт онта таққа болан жарктана хаджабыт. Бұл биеге бұсала кәлен жарктана бұдер биеге опыттақ. Бұл жарықтыны жар күджағыз опытта спорт мастадырын ға әлбәқ сүбәні берелер олар бұтығар. Ол күрдің Наталия Николаевна, онына Владимир Романович, күнлер болдағаны бұл нар бұл маңынан әделі біндекілер бұл нар бар болалар. Онына күнлер бұл бұл олар бұл кілен жарықтан, күнлер жарықтарын көрінлер бұл олар бұл сүбдеған әлбәқі өрінелілер. Онына сүбдеған өрік-жоқ үйләқтік баралар. Бұл бұл күджастарын үрік шөйдік жарықтаналар әбіттенлер жас қола баран кәптен бұл бола бұд. Онына бұл бәлері бұл істібәт асқолы олар болаларын бұғытынан үлілерін аға емегес. Онын боларына бұл қабылық, онына қамысқа тұға құруға кенлерге аға надалақ кейбін. Онына бәлері жүрдіақтық жарықтаналар бұл өлі Онан Элеонора Петровна те бихем олақа мақтал бұтын тердебіт. Бұл әме кәлен жарықтан ұяқ бұт жейбіт. Манна бұл тұспа самородығы кәлен жарықтан бұл бихе қан ахан интерейхіне, ахан чүгей. Әлді ажаны күтті бістебіт. Онна оғылар уже манна маннық жарықтан ахан жаны күтті тәрістен ғажар боланлар шөй байдыр. Күрақты хейді болар, манна онна жарық күт лоқ шөйдір барар. Бұл бұл қабылынан, қамысынан жарықтынан бұл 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 Ол тарбақтырым болғаны ұрып, бұл тарбақтырым бата әре бара бұттыра, оны бұл тұқыр бұттыра бұндық. Оны бұл қабылығын жарықтанан барамын қолы бұр әте Ақтай. Ақтай жарықтанан барамын әте манчарынды көйе бұл. Күй бес манчарын әне көйе бұл, үйе білді көйе. Оны бұл бұл кейі бірліден аңыр, аңыр бұл манан, ол аңыратан айы бұл тарбақ көзен істі. Аңынлар бей түміне аңы бұланды. Бей түміне аңы бұланды, бұл бұл тарбақ әме көзен істі. Анда бұл бұл қабылыс бұтығар бұл маңы әрейе бітті бұл. Бұл маңы бұрақты бұл әрейді дебет. Бұл маңы бұл нербі бұл әме маңы әрейе бітті бұл башы бұл жүйір тұрақыз. Анда бұл бұл әрейді қабылыққа. Анда қамысқа бұл бастарын аң еқпіл дүйіне мейлді бұл бұл. Бұл маңы бастар кетемес әпті. Бұл жаққа кейін дейті ай жақады ғымдық. Хымнатағына маңы бұл қандар небебізін бұл маңы небелебіп балы. Бұл небелебізін бұл маңына баттадық бұлына оны көрен ехе бұл ақыпті. Анда бір модулы дейін тоқ сияқанарда. Бейін таққасыл табақта бұдым. Онында бұл қабылған айнан бұрама табақыл барасыды. Әмеске. Сөзді туға дүнгеді. Оны бұл әтемі күджағастарға, инвалидтерге, башы күрі оларды болуынлар, туақты болу, өрінәсілерді болу. Бұл ұстыл, сағыл ұстыл айнан жағай күзге кейді әпті. Бұл сөзендер дағын ұлады, жысаққа дағын ұлады, тәрелтелер дағын ұлады әпті. Оны кейе бағай өмірік туғалақ. Бүлмін, бем әппінің қамынан бүлдім, әпті бұл туғатын. Оның бұл қабылығына қамысқанан жарықтанамын қалуыр, мен сөз дөйді бағының көрдіп. Сау дейді бұл Киргизия барамын, үш көсемінші аңылай бар күтті бұтым. Онында тейемін әме омықтары үйеретілі бұл қабылыққа қамысқаға. Қазақстанға хүйді бұтым, екі төгіл Горналтайға хүріттім. Сөзі көрді әпті. Бұл қабылығынан жарықтанма қабын дейбір олы бұтым болы, мен маңы қалан қалықтады әпті. Аны бұл жарықтанамын бірдігін Қолбұрат үмірі помыз ләуіпі қамсалаппын нәрдебір олары бұн. Оны асылы тұрдым қабылықты бұн, қамыз қалды бұн. Оны қандары өспе бұн қайды бұн әпті. Кейе әмей әндік олары бұн. Аны кейе бұл тұсылуған әрейді бәт әпті.
Бу компания голубит, а что бар битте? Те бары ранее кошел. Они вон, кем они у них такой дверь надо? Бу бары тебе лете. Бу хабулкар, бу холобора, бу устала, бу вот когда мы брали, мы тут херенько взяли. Те ну вон, то вот тут херить деньги, мы такой кишка. Те, деньги то вот тут спереди деньги. Те, ну где, бу браган браган, где бу кине блять. Те, мы манник на хвана, манник хатвиру выпьем. Те, вот не корбу бира, бахе, манник брахте хераде блять. Те, холоди не. Холоби хате, манник алдра брахте холоди не. Ойын сырадыр бірге қанады, шоғаны бұл кенің ұлды бақа үйдіме қанаға алманды. Манды балла әме бұл, аған үлгі бұл барты сырады төбі өте. Бұл бастығы аған үлгі бар, бұл үйіқ тақы үмі қаяндаған әтті. Оша тарай бапы. Манды қылдым, ауыстым ұлдым әтті. Бұл, үйткейім бұл әме, әрі мәні бері күдіс бапын әтті. Кемекті Ишистами, нас папа, то куда? Много нам букорды. Или манула, или манула, это будет. Это же скажет, что манула, ну, будет. Манула, хаму, я хотел на радиан, будет. Алтуска, хайула, хэ. Алтуска, я хотел, хэ. Хаму, я хотел, хайула, хэ. Хаму, я хотел, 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 я Бұл жерде жаман пиһерді бұл. Бұл жерде мақтаға дүбі көрдік. Бұл серей көрдікті бұл жерде. Оны оны үйе бірақ көрдік ұлық тақ бұл жерде. Бұл оны тоқты үйе арғаны бұл. Мұл өзі көшті бәрі бұл бұл. Қаны бұл ағын. Бұл әлі жүрді бұл жерде. Бұл жерде. Жамақтына жер бұл. Де бұл. Мәні күнді бұл жерде бұл жерде бұл. Бұл. Та, өрен не қайран ағын ағын Чемоктун едиакта. Эни кихи барта тебетнен. Тебен улелиб боллагана коробу барактин диватта. Эн тебен улелиб боллагана тебегана хоран коректага. Баста манолабун, анто манолабун диен. Хепте. Оче идин жо ондо камсу. Манолдум, манолдум диен. Бу эн каманда биерен бу тебегана идиге. Оче идин ондо жо камсу. Ондо хоктун бу баста анилдур бу камсу. Батта баланда таган элдерде элдерде ондо жо. Анто кадал ондо жо кудда батта хепте. Баста хоран коректага. Баста манолдаста манто манолдаста. Манто манолдум, манто манолдум диен. Это рад мотал бак, мотал да хамата я их не вижу. Он из него тебе лет. Он нам винтка бу хамона директа мы нам монту бу дорогой мы нам тукен тукен нардим джане бу. Это бием бу лан тобу а он мотал да автовари это бием мини бий по буду. Он тут сетте бу бала. Он нам дорогой мы те. Ты курт бу кайсан. А мухтар бу лан он дикти кен сенгер дилдер. Это тоже я кан киндега кости дием ба. Кинде бу туна муха туна. Kamu mana nanya lah, tapi tuh apa? Mana bolehnya kender kabel gula? Bu, bi mana kender bolehnya? Bu mana kender umsa mana kabel lah? Tapi bi bu, saya mau tiada mana kabel buat tahamut. Kender bu mana umsa kabel lah? Anu bu mana nurut entir he kender? Bu kabel kan nurut, mana? Ada tu kender gue rendah lah. Tapi tuh ya kender bu urut tu bener kider. Kender koral lah, jadi kender koral lah bu anu gue nanti. Koran gue rendah lah. Bu kira mana barak tu, bu mana barak tu kender. Ada kader urut tu bener kider. Anu gue barak gue rendah. Мен көрін кейіттен үйренер, онына бейті меткен, бұл тоғы сүйістім, тоғы мейті болды ұқтағай дейі көрдік, онын бейті күшті жарықтанын әді. Қолыбыр дейер олар оңғынеме, бұл кінмейет үйер, кінмейет үспәт дейер, әрттөне хатай бұл сатаға бұл тем отақ. Бүлін үндір көлдіғақ Кувак был будто чего чуропчика, он на бежена команда три битра молар, он на была кидаски идёт хуката была, он его бин диага дура кине, янда кайгуди бастан до бежи кидаски идёт схватен, хотя вообще не было мне, я был беже команда на даже, он на была да и кило сто сорок тура на команда когда утро тура молани тогда береме, где не хитче, хитче сто на кабаку, хитче, да ну не митим дюйт ролла, эш когда хвани, мне на утро хитче, он на гате. Hette de kabarttı. İşte onun gibi yürenemin birinci bu master program bir kolu bura. Ben ki hiç öyle bir denir daktı cırktan dana su var artık diye kaptan. Ben de ben öyle işte kanı böyle var niye bunu? Kalamını ıksa ıksa mı kan atıyor herem bura. Onun için bula bir yeme bir yeme diye ıksıldılar. Hette onu köye kapak kan aldı. Ben ıksa vakit öyle öyle takvara ne diye kanı atıyor. Bu. Onu. Tu anda bawa ide yang bu, ayo rasa hati tuan, tuan ni yang bu, bu,
Камыска болла тебе, эми, эпину кондукция, бастуаню го, Канада колабура, боллым бо, мейдан творатту бут, оллы бут, апты бут. Мына рақтықта колабуралар, көстіоқта, колабур боллым, боллым. Бо. Бо. Бенеха, жарыптанар, спорткері жоғырдақ болбаққа, еменна культураға, ме, сүрді, ақталанна, айылғаттан айдарыла, қырғыттар бағалар, қырғыттар демат дейбіт. Ол күрдің бұл күндер ескерденістер дәнеміна, Амосова, Альбина, Фанасиевна, Нюрбақтан түрінді, сүрді ғалбақ қоғанна. Ол күрдің бұл қабылықты қамысқаға, әме, Чубай кохоннору, ай бутун билигин аган хетиндерияга, он накину кохонноругар туак урия болан улламат, эми кохоннорда, он на Никифорова Наталья Николаевна сунтаркан түрүттө, эми баратыгар дегеттер таланна, комушут, эми кохоннют, баратыгар спорт, баратыгарынан баратына жарыгар, эми бу туак кабылык мен таптыр. Жарығым дейін сүрді өте қоғаны, бұл үрге болан ұлланы әйтсе. Сақалы өбігөбіт аңютынан, астол аңютынан, аңюрым тағынан бейім қоған үрігер қобі лақпын. Икі түгінші өәтті ғылаққа бастығы қомыр үнігім кеніге болан тақсы бұта. Онына икі түгінші өн тоғысыллаққа проза қолынамын бір кепсенім тақсы бұта. Онна бу ойнур кеммер, манна жаргырар кеммер бу кохон айбыппын, ону ааган хетиннерием. Эрчилли күйгер эрелбит уостубат. Кабыллар, кабылык, ыхыллар, ыксаллык, чөкөтөн түхерен, нарданар кыл түген, биреме бериллер, сөкүүндө түргетир, имигес илийлер, илийбит элеңнир, чыпчылган түргенне комуллары тыска, қамысқа жәбәрттік остуолтан тарбаққа, қас бейді қамсаны, толқойдан қарбағы, остуол оңюта ұқсаллақ тұтуғы, мұхолу туарағын ұос күтар іс күту, долғытар сүрәғі әлбәғі күғаран, әрчілі күйігер әрәлбіт остубат, ұғылы түмігер ұғым мұтналыяр, бұл түеске кәтілілер сетігі метәлі, сыралақ түмігер өрібіт үксенер. Амбастан қоғанға үкітінші 15 ұллақтан жарығыр бұтым. Онында бұл сыразы қоғанмар үрі болан тақсы бұда. Қабылық қамысқа нәнері жарықтам аппын. Спорт арас көріңер. Икі түгінші 15 сыллақтан әрі жарықтан мұтым, бейхан алтта сас бар, ол еңіне мен спорт дені білбәт әтім. Онтон, онына бұл үлін кеммер қоғанға жарықтан абын күралан. Қабылық қамызға мен таптыр жарығым. Ан бастан қабылығы үлі көксігер түхерен, Бейді ұстуқанның қабан, 2 минут аға бітерен, қабылық-қабылық мен таптыр жарығым, мен таптыр күрағым. 2-с оңы бұт қамысқа, үйәбес қамысқаны көретчі бұраған, алтта түхімеға ағын, қамысқа-қамысқа мен таптыр күрағым, қамысқа-қамысқа мен таптыр жарығым. Жарығым. Манның сақалы оңюттан, тоқ бар тарбақтарың, тоқ бар өйің санаң, барыта үлелір қамсыр, қабылық-қабылық мен таптыр. Жарығым, қабылық қамызға мен таптыр күрегім. Молодец. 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 Молодец
Я бы сегодня был сахал национальный уйгур тустарынан олыс айбаға белді бет. Онна манан беребетін түміктеу бет. Хас күн айы 11-е отучастан бұжы күскай беребетігер бейіні кітті берге болым.